Že mluvím pravdu? Máte důvod, proč nás nebrali, nemáte? Máte. Prosím? A vy mi nerozumíte, že nemůžete říct, že to říct ten důvod. No tak vy máte povinnost mě říct, proč mě tady chcete držet. Áno, to má pravdu. Sdělte mi obvinění, co jsem provedla. Je zadržaná, zaistená, alebo čo? Za účelom podania vysvetlenia k priestupku alebo momentálne potom Jakému přestupku? Tak bezokladne by ste to mali vyšetriť. Akému priestupku proti verejnému poriadku vzbudili ste svojím správaním verejné pohoršenie. Co jsem udělala, že jsem spravila veřejný pohoršení? Co jsem konkrétně udělala? Áno, presne. Konkrétní věc, řekněte mi konkrétní věc, čím jsem já rušila tenhle ten pořádek. Neprav, ale presne ona. On, čo urobili? Řekněte mi přesný důvod, co jsem teď provedla. Jak jsem narušila pořádek? Řekněte mi, to já chci vědět. Pokud vám být odvedená, chci vědět. Bola použitá výzva, aby ste opustili priestor. Opustili ste priestor. Stojím tam na fotbalovém hřišti. Vypadalo, že sa neopustili ten prostor. Sa robí na stenu. Dina zasahuje. Na seba ruky. Dole, na seba. Osem. Nejaké zbranie máš pri sebe? Tu máš? Zbranie máš pri sebe? So mnou poď. Poďte kolegovia, vy na to vidíte. Mene zákona vás vyzývam. Nasledujte nás. Ak nás nebudete nasledovať, budú použité donucovacie prostriedky. Je vám to jasné, porozumeli ste? Kolega. Parlamente, ona. Ja vás vyzývam v mene zákona, aby ste nás nasledovali na najbližšie obvodné oddelenie. Co jsem porušila? To, že tady sedím. Co jsem porušila? Predvedená. Ak neuposluchnite výzvu policie, budete predvedená za použitia donúcovacích prostriedkov. Vy mi máte sdělit, proč jsem provedená. Nikdo mi to zatím nesdělil. Ako, je to zbytočné. Já jsem nic neprovedla. Musíte jej udať dôvod, prečo? Musíte jej povedať, nebudete ho tak zobrať. No povedzte jej dôvod. Povedzte jej dôvod a ona pôjde. Len tak, musíte Jo, zobrať. nechcete ten důvod, jako sbíráte jenom ten důvod, že vám to zapnu. Jo? Ještě pořád. Ona sedí na vodiku. Hej, tak čo je? Hej! Čo robíš? Hej! Čo robíš? Čo robíš? Čo robíš? No to kde sme? Toto je čo? To je Afganistan, alebo Rusko, alebo na Ukrajine? Na médiá o tom, čo sa bavili. Na Nedou, co ještě? Sejde to ukaže ženskou! Vám to přijde normální tady tohle to? Hoď, keď to hovorí. Já nemám důvod stále nikam chodit. Nedejte si to si lásku. Svoboda slova! Svoboda slova! Svoboda slova! Svoboda slova! Svoboda slova! Svoboda slova! Ten velitel zasahu, to musím... Svoboda slova! Svoboda slova! Na ženskou si dovolujete zbavilci! Ubohý jste! Pojďte nás vzít někde nás, můžete zmátit bez médií, co? To jsem chtěl, jasně. Já jsem chtěl, tady se zmínil. Kde je ona? Tady kričí. To
Dobře, já si nemůžu. Kde sú ďalšie? Ešte hore, alebo kde? Ale myslím, to dielo ide. Neháme sa, za prachy zrobia hocičo. Tak, ja na čest. Siedzi pojebani! Ja si siedzi, to by ste povedali. Oni vás majú rádi, oni sú naši. Vy vám pojebali, že to? Delnická strana! DS! Slobodu slova! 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 Tento kameraman je veľmi tvrdý. Priestorý ten. Veľmi on povie všetko. Raz dostane. Je také napenené ústa. Tu sa nejde. Dajme jednu cigaretu. Na internete. Vám niečo, jak robíte tu na Slovensku? Kto to je? Dobre, ty tu. A volce i Tam druhý. Lipke pošle. Volce i druhý. Cigáni sa bijú a bili. Tak, kto to je? Primali Idu sami do Ostrovja, nie tu. Ty se pomilili. Tam ostrovaný, tam sa to dá. Ale nie cigáni. Ale Slovensko musí ísť. Viete, cigáni si zaplatia 500 do Anglicka, tam sebe nabália veci a tam ich nechcú aj pošlú naspäť tam, že by sa tam nerozmnožovali. A my zaž máme cigánov a tu nenabália nechodia domov. A keď takto sa zbúri, to pozrite. Pozrite, čo sa deje. To je šizečetická. Na to tu ще робимо, Марію. По Сідліску, наш кеду за 200 тих чарник. Бію люди, дівчата бію. Та як, набію, стрікаю за стрікачку. Jak ho ťahajú. Ako ho ťahajú po nohách. Všinde sluha jojku, vidíš, to tu nešece. Po Сідліску, а люди дети, дівчата бiju. Počkaj. Ja ešte tu na kameru. Tam asi nemôžem. Jak to? Nerobíme nič. To je on, tu kriminálny, nie? A to všetky chytili, alebo takto sa im skryl? Nikto nič neskryl. Všetci? Za slobodu slova každý tu teraz bude pičovať. Vedúci, nemáš cigaretu náhodou? Nemáme. Dám jednu. Brahy, bráně. Tam zaž dal. Slobodu slova! Braníte, brahy, braníte, brahy.
Ideme pomaly takto. Za týmto... Hej. Bratislava auto už je tu. Tamto prvé. No dobre, poďme dozadu, nie? Tam pôjdeme a už potom ideme. Aha, tu sú aj policajti. Čo je?